Dzisiaj w Słowie Bożym usłyszymy, że pokorny jedzie na osiołku. Czy my mamy pokorę? Myślę, że tak, mamy pokorę. Ale czy nasza pokora nie jest czasami przybita naszą pychą? Msza święta jest sprawowana. Ksiądz Aleksander modli się za Bolesława 30 dni po śmierci, prosząc dla niego o radość życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Ja modlę się za parafian wierzywych o Bożym błogosławieństwie i potrzebnych łaskach, także zdrowia, a dla zmarłych radość życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjmij błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Amen. módlmy się. Boże, Ty przez uniżenie się Twojego Syna podziękować upadłą ludzkość.
Udziel swoim wiernym duchowej radości i spraw, aby oswobodzeni z niewoli grzechu osiągnęli wieczne szczęście przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z księgi proroka Zachariasza. To mówi Pan: raduj się wielce, córo Syjonu, wołaj radośnie, córo Jerozalem. Oto król Twój idzie do Ciebie, sprawiedliwy i zwycięski. Pokorny jedzie na ośrodku dziewięciu oślicy. On zniszczy rydwany w Efraimie i konie w Jerozolimie. Ukrojony strzaska w kawałki, pokój ludom odwieźcie. Jego władztwo sięgać będzie od morza do morza, od brzegów rzeki, aż po krańce ziemi. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu, i sławił Twoje imię przez wszystkie wieki. Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twoje imię. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Pan jest łagodny i miłosierny, jest skory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Pan jest wierny we wszystkich swoich słowach i we wszystkich dziełach swoich świętych. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy upadają i podnosi wszystkich sklepionych. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wy nie żyjecie według ciała, lecz według ducha. Jeśli tylko Duch Boży was mieszka. Jeżeli zaś kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do Niego nie należy. A jeżeli mieszka w was Duch tego, który Jezusa skrzesił z martwych, to ten, co skrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciało, mocą mieszkającego was swego Ducha. Jesteśmy więc, bracia, dłużnikami, ale nie ciała, byśmy żyli według ciała. Bo jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy pomocy Ducha uśmiercać będziecie popędy ciała, będziecie żyli. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, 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 alleluja.
że tajemnicę królestwa objawiłeś prostaczkom. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nigdy nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiejsze Słowo Boże rozpoczyna się od bardzo dobrych słów, które już mają przygotować nas naprawdę na dobre przeżycie tej szczególnej godziny, kiedy jesteśmy tutaj w świątyni, kiedy przyszliśmy do Boga, żeby otrzymać Jego ogrom łask. I dlatego pierwsze czytanie mówi: radujcie się wielce, wołajcie radośnie, bo tak, nasze życie jest powołane do radości. Ale gdzie jest tą radość można odnaleźć? I dzisiaj prorok Zachariasz mówi o tym, że Jezus Chrystus przyszedł tutaj na ziemię, przyszedł do każdego z nas, żeby naprawdę wprowadzić tą radość, ten Boży pokój. I właśnie ten obraz, którym Jezus Chrystus wjeżdża pokorny na osiołku, który zniszczył rydwany i konia, łuk wojenny strzaskał w kawałki. To jest wszystko zapowiedzią tego, że Jezus Chrystus przyszedł, aby wprowadzić pokój na ziemię. Żeby te wszystkie jakieś nasze ludzkie przedsięwzięcia, które są skierowane na to, żeby po prostu walczyć, żeby to zło się szerzyło, on po prostu, Jezus Chrystus, wszystko to chce złagodzić, żeby naprawdę przyszedł pokój. Pewnego razu ksiądz przyszedł do kościoła i na ambonie, kiedy przemawiając kazanie, postawił taką starą klatkę na ptaki. I zaczął od tego, że jak wszedł do kościoła na mszę świętą, to spotkał chłopaka, który niósł tą klatkę, a w niej było 3 ptaki. Takie jakieś już widać, że troszkę potorbowane przez życie. I ksiądz pyta się tego chłopaka: słuchaj, a po co ci te ptaki, które ty niesiesz? A chłopak tak mówi: o, dzisiaj cały czas byłem na polowaniu i w końcu złapałem te ptaszki, żeby się nimi pobawić. Mówi: jak się pobawić? A mówię: a zaraz im przeniosę do domu, do naszych rureczek, różne po prostu rzeczy poopowiadam, jak to można po prostu nad tymi ptakami, jak można ptaki mieć. A mówię: a na koniec chyba potem oddam. I tak ksiądz patrzy na niego, myśli: jak tak można? I mówię: słuchaj, ile chcesz pieniędzy, żebyś ty mi oddał te ptaki, żebym po prostu, żeby się nie męczyły? A on mówi: 20 rubli. No, ksiądz wziął to, kupił i wyszedł po drodze, znalazł takie miejsce i po prostu wypuścił te ptaki na wolność. I kiedy stanął już na podkę, mówi tak, że też kiedyś szatan przyszedł do Jezusa i zaczął przed nim się chwalić. Słuchaj, zobacz, cały świat dla siebie zdobyłem. Wszyscy ludzie, którzy są, ja nad nimi tak się bawię. Po prostu, jakich rzeczy ja tylko ich nie uczę. Żeby walczyli między sobą, żeby zabijali,
żeby się rozwodzili, żeby po prostu żyli w nieprzyjaźni, przeklinając jeden drugiego i po prostu męcząc się wszędzie. A Jezus mówi, słuchaj, co mogę zrobić, żeby po prostu wykupić tych ludzi? Szatan mówi, po co ci to zostaw? To przecież oni ciebie zamęczą i będą męczyć. Nie, Jezus mówi, co ja mam dać, żeby oni otrzymali wolność? A szatan mówi, oddaj swoje życie. I Jezus oddał swoje życie za nas, żebyśmy mogli naprawdę żyć w pokoju i żeby naprawdę żyć w wolności. I dzisiaj, kiedy przychodzimy na tą mszę świętą i kiedy od Jezusa otrzymujemy ogrom łask, mamy naprawdę zastanowić się nad swoim życiem i naprawdę, czy ja zasługuję na ten pokój, który od Jezusa cały czas wpływa na każdego z nas. A żeby otrzymać ten pokój wewnętrzny, tego ducha, o którym mówi drugie czytanie, abyśmy naprawdę żyli, musimy zastanowić się nad swoim życiem i przede wszystkim zobaczyć, czy w moim życiu jest pokora. Pokora, ona zawsze jest ciężka, bo ona zawsze nam mówi, że jest ktoś ponad nami, że jesteśmy zależni od kogoś, że nie jesteśmy władcami tego świata. Bo tak, pokora otwiera nasze serce na dobroć, na łagodność, na miłosierdzie do każdego z nas. Otwiera serce, abyśmy naprawdę byli dobrymi ludźmi. Ale żeby tą pokorę otrzymać, musimy wziąć w swoim życiu parę takich rzeczy, których uczy dzisiejsza Ewangelia. Przede wszystkim są skierowane słowa. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Pierwsze to słowo. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. W dzisiejszym psalmie też śpiewaliśmy. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. I przede wszystkim nasze życie powinno zostać takim hymnem uwielbienia Boga. Często słyszymy takie największe uroczystości, takie pieśni Ciebie Boga wysławiamy. Ale czy to tylko musi być ten chwilina uwielbienia wtedy, gdy znajdujemy się w Kościele, kiedy przeżywamy jakąś większą uroczystość? Nie. Pokora otwiera nasze serce na to, że mamy wielbić Boga poprzez każdą sekundę naszego życia, poprzez wszystkie działania, które my czynimy. Po prostu nasze życie powinno zostać właśnie hymnem uwielbienia Boga. Dalej, że Jezus wielbi Boga za to, że objawił to prostaczką. Jeżeli popatrzeć na to słowo prostaczek, w innych tłumaczeniach jest po prostu tutaj użyte słowo, które oznacza po prostu dzieci. I dzisiaj Jezus Chrystus bardzo łagodnie nas nazywa dziećmi, bo naprawdę wszyscy, którzy tu jesteśmy, mamy naszego Ojca Niebieskiego i wszyscy my jesteśmy dziećmi Bożymi i mamy to uświadomić. Ale jeżeli jesteśmy dziećmi, to też mamy uświadomić siebie, że jesteśmy po prostu, mamy nad sobą Boga. Nie jesteśmy nad Nim, ale mamy Boga, który nam pomaga, który nas wyzwala. I w końcu Jezus Chrystus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźmijcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem łagodny i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Dlatego bez różnicy, jakie by my nie mieliśmy ciężkość w naszym życiu, jakie trudności, Jezus uczy nas, żeby odnaleźć ten pokój wewnętrzny, to ukojenie dusz, mamy przyjść do Niego, powierzyć swoje życie i poprosić, abyśmy naprawdę żyli w pokoju. Czy tak ciężko żyć w pokorze? Czy tak ciężko otrzymać pokój? Nie. I choć dla niektórych to się wydaje cud, to mamy prosić o ten cud w naszym życiu. A jaki może być cud? Kiedyś dziecko spytało swoją mamę: słuchaj, mamo, a czy naprawdę cudy się zdarzają? Mama mówi: zdarzają się. Pamiętasz, kiedyś Ty rozbiła moją wazę ulubioną, w
którą dostałem kiedyś na wesele. Tak dziecko patrzy, bo pamiętam, a co to do tego ma cud? Mówię, cud w tym, że ty jeszcze żyjesz, a rozwaliło się tą paskę. I dlatego cudy mogą być różne. I dlatego mamy prosić o cud, żebyśmy naprawdę my otrzymali ten pokój wewnętrzny. A tą drogą jest zawsze pokora. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Pożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wieki i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Prośmy Chrystusa Króla Pokoju, by udzielił nam łask potrzebnych do zwycięstwa ducha nad pożądliwościami ciała oraz do dźwigania ciężarów życia i pracy. Módlmy się za Kościół Święty, by zawsze i wszędzie stawał po stronie maluczkich i bezbronnych. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za Ojca Świętego, by Jego wezwanie do szanowania ludzkiej godności docenili wszyscy ludzie. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za ludzi ubogich i niewykształconych oraz niezdolnych do obrony własnej, by nie byli krzywdzeni i wykorzystywani. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za pracujących na roli, by cieszyli się dobrą pogodą. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się w intencji obrony nas wszystkich przed chorobą, za wszystkich chorych, za lekarzy, a także za zmarłych. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Panie Boże, polecamy Ci wszystkich zmarłych, szczególnie z naszych rodzin, a także świętej pamięci Bolesława, prosząc dla nich radości życia wiecznego. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za nas samych, byśmy ciężar życia i pracy dźwigali bez narzekania, ufając opatrzności Bożej. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Panie nasz Boże, z ufnością przedstawiamy Tobie jako nieco nasze prośby z nadzieją, że ich wysłuchasz i pomożesz wszystkim, którzy do Ciebie się zwracają ucisku przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie mój, cały życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wie, Tyś miłością mą, jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój,
uciśnienia moją i waszą ofiarę przyjął Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, niech nas oczyści ofiarę, którą Tobie składamy i niech z dnia na dzień doskonali nas w prowadzeniu życia godnego nieba przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A Pan z nami. I z duchem Twoim. Górę serca nam. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godny to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze niebieski, wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami, z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przenieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełnić to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za niego będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia chwały. Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i Jego wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modłów tę żywą i świętą ofiarę. Wejrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posieleni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół, pielgrzymujący na ziemię, a więc Twojego sługę, naszego papieża Franciszka, naszego biskupa Tadeusza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Pamiętaj o Twoim słudze Bolesławie, którego z tego świata wysłałeś do siebie. Spraw, aby ten, który przez chrzest został włączony w śmierć Twojego Syna, miał również udział w Jego zmartwychwstaniu, gdy wskrzesi ciała zmarłych z prochu ziemi i upodobni nasze ciało podległe zniszczeniu do swojego ciała uwielbionego. Przyjmie również do swego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tak wiecznie radować Twoją chwałą, gdy otrzesz z naszych oczu wszelką łzę, bo widząc Ciebie, Boże, jaki jesteś, przez wszystkie wieki będziemy do Ciebie podobni i chwalić Cię będziemy bez końca, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności,
który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Który gładzisz brzegi świata, zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz brzegi świata, zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz brzegi świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Bądźże poprawiona, Bosja żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Bądźże pozdrowione, drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, a niska cnota. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej Hostii. Módlmy się.
posieli tak wielki winogrady, prosimy Cię, Boże, sprawa, byśmy korzystali z łaski dającej zbawienie i nigdy nie przestawali Cię wielbić przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. A w duszpasterskie 14 niedzielę zwyczajnej, a 6 lipnia u poniedziałek wspomnień Świętej Maryi Aretci, Panny i Muczenicy. 9 lipnia w czwartek wspomnień świętych Augustyna Żarząga, prezbitera i poplecznika muczeników. 11 lipnia w sobotę święto Świętego Benedykta Abata i одного z opiekunów Europy. Na гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў для святого Михала Арханёла. У наступную нядзелю, 12 ліпеня, святая імша ў 10:30, калі на гэта дазволіць надвор'е, адбудецца на палявым алтары. Примерно полгода тому назад я сложил такое письмо в Польшу об реликвиях Святой Сестры Фаустины, и 2 дня тому назад otrzymał pozytywny odkaz, że te religii mam przyznania, czekając na nas już w Krakowie, ponieważ tu wyjeżdżać nельзя, никакой pielgrzymki nie możemy odbyć po tej religii, tak że przyjdzie moment, że ja pojedę po tej religii waszym imieniem. Dziękuję za kierowanie na budowę świątyni, za śpiew jawny liturgiczny, za wybieranie kaplicy i tym, kto dyżurzył. U następny tydzień podczas przyświadok świętych imszów ludziom oświecać wodę. Kto chce, może przynieść w butelkach wodę, jaka będzie oświeczna, jaką można będzie zabrać do domu i tam jej do Maryjki. Żegnając. Pomódlmy się za tych, kto na tym tygodniu świętuje nareczenie, imieniny, jubilei, kto czekają na lepiej dzieci. Za dobrodzieje rozbieradawcą naszej parafii, tak samo nowy dobrodzieje budownictwa sanktuaria Bożej Miłosierności i za nas dorучаją przy każdego osobku opiece Matki Bożej Różańcowej, Twoją obronie oddająca. Święta Bogorodico, u naszych potrzebach nie pomagaj molением naszym i od wszelakej złej przygody wygławiaj nas na wschody, Panna chwalebna i błogosławiona. O Panie nasze, Karolina nasza, Słyszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synom swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas dorучай, Synu swojemu nas oddawaj. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu nie będą dzieli. Pomodlimy się za świętej pamięci Bolesława. Pamiętacie, sporo tu działo w naszej parafii. Również te drogi krzyżowe, które jest też w koło tą drogę. Żeby dobry Bóg przyjął go do Królestwa Niebieskiego. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Oto ja służebnica Pańska. Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A Słowo stało się ciałem. I zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wiatr serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenia Chrystusa, Syna Twego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Dobry Jezu, nasz Panie, Daj mu wieczne spoczywanie. niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwości i zasadztwom złego ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zbrojną. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Odpowieszcza gloria i wojny, wybaw nas, Panie, oratory i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Błogosław Jezu drogi, Ty, co serce Twe podają. Niechaj sprawdzeni drogi na wiek wieków posiadają.